n'omonto human rights inde iga Kisii ntorochire ere ense engima ya Kenya abanto tokoroka n'abawakili bagendere tokora maandamano lakini county yaito ya Kisii tindarora abawakili abo bagakora maandamano andonsi ngo 10 tiga abawakili barabwo abare comfortable n'omonto okoroku n'omorand register okoroku mukaya ogenderete okoraga oberire iga emiaka n'emiaka ebinto agokoraga iga mukaya neri ochakire oiniforo birina abantu bagoroku chikateri lero nero okoba disclosure chi information chiamarimare maria balayasi n'abantu bari bande bakogora obokora baoneri guchimbeo basoka isika ero makwerusio bono muna bono kero kobori oborimo muna bona marimo ye account ntote tokore research twanyorira egento gete gegokorekana ase oborimo bori bwa account twanyora tote tokomanya information oborimo bori nki kegenderete ase oborimo bori mo especially oborimo bwa account yao netiga ari chogo gari ekaoneri KPLC Kenya Power ntote tokomana ki oborimo bori ingaki na Kenya Power ere gari mumbu gari chogo kera togokora research to apply to akana lakini kwa makanyorana omorand register okoroku mukaya tari go issue title deed igagote attach owners particulars wana wokobori gaki na gotake tomanyo obomaene bwo borimo obona nkikegenderete nando omonto magote na attach chi document chi oborimo chamago ko research ekeninki kegenderete otari obokateri nande gento kende omonto narabegete obisi yaye garia omoruyo okoroku maria abegete maria nero okomosangereri chibesa otomeru chibesa n'esimu yaye omanya kwanda orusi omoereria so oner mukaya is now becoming more cartel kobwachi cartel chiri chiango bachikotebekana chire gusi mukaya nero obeire cartel nane ase gusi yaito so togoteba iga inki omonto yata ko ba transferred agenda enda korande because rand office tari ere yo katubwate gagusi gakorire myaka 7 teisaini akogenda korande nere wano ikeire igachandete baka abantu bachandegete igagokorera abantu bari abanene muna abagwakiri barabuna bakwanda ari bakorere gasi yao bi CMC igakoba bakwanda ari bakorere gasi yao bi CMP egabona yakabeire ega iganko makorere gasi burunge asenge njama etekago kunaria bya musambi and that is why utarara muntu onde bwenzi gusi okoba against no muntu okoroku mukaya ore rand office igase itoga Kisii so tabora kira taboire gokomoira chibesa na ndori issue those titles chitakora ili succession muna bono chifile inchira tobwate chititle deed abantu bakwete file succession yebekire court error dismissed lakini kwa makanyora I issue a title grant kieka tumiete ko give a title